Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Eh oui. Akka. Akka i tella. Akka i tella, akka ara nini. Non, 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 non. Non, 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 non. C'est pas pour un chat que tu vas faire là. C'est un chat, c'est tout. Chopal, non. C'est un chat. Non. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Eh oui. Akka i d ddunit. Ad nehder kan ciṭuḥ tidet. Ma tessnem-tt, ma tettwalim-tt, ma tettḥussum yes, ma tebɣam-tt. Ad nehder kan ciṭuḥ tidet. Ma yella vraiment tettnadim fell-as. Ad nehder ciṭuḥ n tidet. Ma yella kunwi d ṣṣeḥ d tidet. Ad nehder ciṭuḥ n tidet. Ma yella kunwi tebɣam embrasser tidet. Ad tzeẓmeḍ akka, ad tt-tzeẓmeḍ gar yidmaren-ik. Tidet temleḥ, tecbeḥ, telha, ɛzizet. Ay acḥal telha tidet, a win ur tt-nessin ara. Ay acḥal telha tidet, a win ur tt-njerreb ara. Ay acḥal telha tidet, a win ur tt-nebɣi ara. Ay acḥal telha tidet, a win iregglen fell-as. Tidet, tidet, tidet. Teẓram akk amek tettɛicim, teẓram akk amek tellam, mi tidet tugim-tt. Teẓram akk amek, anda d-tegram, teẓram akk acu ken-yuɣen, teẓram akk d acu lebɣi-nwen ur tewwiḍem ara, mi teffrem tidet, ur tebɣim ara ad d-tinim ṣṣeḥ. Teẓram akk tidet qerriḥet, mi telha ḥlawet, am seksu da, ha, mebla lmelḥ, am les frites, le steak mebla lmelḥ, ha. Dɣa teččeḍ le steak keččini akked les frites, ma ur txedmeḍ ara lmelḥ. Wellah ma ččiɣ-tent nekkini, ha. Daɣen netta tidet, ttwaliɣ-tt d abrid. D abrid yessufuɣen ar talwit, ar tafat, ar wayen ilhan. Tidet, acḥal temleḥ, acḥal tecbeḥ, yerna tezyen, teẓriḍ? Waya lukan ad taɣeḍ tidet, ad tgerrzeḍ ṭul leɛmer-ik. Aya lukan ad d-tmagreḍ tidet, ur tettserriḥeḍ ara gar iɣallen-ik. Aya lukan ad d-tmagreḍ tidet, ad teqqimeḍ yid-s iḍ d wass. Aseggas, sin, ɛamayen, tlata, rebɛa, yerna s-teqqareḍ waqil iḍelli kan i tt-ssneɣ. Tidet tecbeḥ. Ihi, ad d-nuɣal ar tidet-agi, ad d-nini d acu i ɣ-iceɣben deg-s. Ad as-iniɣ kan i Tebboune, puisque yettwali-yi. Iḥkem-iyi 20 sna n lḥebs, donc yettwali-yi. Ɛas ssiwḍen lexbar, xaṭer ttemsawalen akk wway gar-asen. Donc, ya Si Ɛebdelmaǧid Tebboune, أنت حكمت علينا 20 سنة الحبس. حكمت على فرحات اللي قال أنا قبايلي 20 سنة الحبس. أنا لو كان نقول لك بلي أنت بالذات en tant que عربي، وين راك تسكن؟ تسكن في القارة الإفريقية، في أرض أمازيغ. D'accord. Donc حنا قلنا حنا أمازيغ، حنا قبايل، راك دينا الحبس في 87 bis. هكا. خلقت سيدي décret، دينا les Kabyles الحبس، parce que قبايل. D'accord. معليش. هي نقول لك حاجة. نعاهدك بيما وبابا، لو كان تدي الحبس واحد اللي يهضر على العربية باش يدير séparation entre Kabyles d العرب، والله غير نجي ديني الحبس. ديه. أنا دوك نعطيك كلش. شوف، استنى، خاطر راني مع الكلب تاعي. استنى دروك، نوريلك فيديو تاع واحد اللي يقول لك باللي الجزائر عربية، الجزائر لازم نهضروا غير العربية، الجزائر عربية، الجزائر عربية. اشكون séparatiste، هو ula ḥna. Parce que ḥna rana nhedder lɛerbiya. S'en fiche. C'est une langue. On s'en fiche. Ana ma neɛrefhac, ɛla kulli ḥal, ma qrithhac bezzaf. Beṣṣeḥ rani nsellekha. Yeɛni. Beṣṣeḥ hada lḥmar iɛayec fi lblad amaziɣ, ويقول لك اللغة العربية فقط. هذا ما كان. Donc nwerriw-lek ya Si Tebboune. Ila kan teddi lḥebs b 86 bis, wellah ɣer nǧi, mačči ma diric ɣer lḥebs, dirli tinqalin. Nwelli ɛlik ḥmar, nǧib lkelma f tala. Arǧu, ad k-ttagmeɣ i tala, wa k-ssirideɣ axxam-ik, wa k-ccucufeɣ. Arǧu ya Tebboune. Ya Tebboune, ya waḥed ṭṭeḥḥan, ya waḥed rxis. Donc nwerri-lek waḥed rxis kima nta, wac rah yehder, wac rah yehder, tqul-li ackun séparatiste, ila Ferḥat, ula huwa. Yerḥem baba-k, qul-li ackun séparatiste. Tcuf ssem li yehder bfemmu, ssem li yexrej f qelbu, kelbu neɣ qelbu, neɣ anda ẓriɣ, din Rebbi yemma-twen akk s taɛrabt-agi-nwen, iḥareq ddin Rebbi n baba-twen, ay aɛraben d A Z, texleɛ. Atan ufiɣ-t-id. Aya, cuf. Cuf. اللغة الرسمية للدولة. تظل العربية اللغة الرسمية للدولة. ما معنى ذلك؟ على غرار ما قلناه للدين الإسلامي، فبالنسبة للعربية كذلك، فهي قاعدة ملزمة لكل مؤسسات الدولة دون استثناء. قاعدة ملزمة لكل مؤسسات الدولة دون استثناء، منها الإدارة على مستوى التعليم، وحتى على مستوى المعاملات مع الغير، حتى على مستوى المعاملات مع الغير. أقصد بالغير الأجانب، الدول الأجنبية، عندما نتعاملوا معاها ما عندناش مركب لغز، نتعامل معاها باللغة العربية، ونستعمل اللغة العربية، ونكتب اللغة العربية، وهم يترجموا باللغة العربية إلى لغتهم. هذا هو، يترجمون من اللغة العربية إلى لغتهم هم، وليس العكس، وليس العكس. ومن يدعي العكس فهو لا يقول الحقيقة، فهو لا يقول الحقيقة. مؤسسات الدولة كلها تمشي باللغة العربية، وتمجد اللغة العربية، وتقدس اللغة العربية. Ṣaḥ, aɛṭik ṣṣeḥḥa. Ya Si Tebboune, qul-li ila kan teqder tdir ɛlih 87 bis. Belli c'est un séparatiste. Bɣa ixleq la division fi lblad. Bɣa idir la différence entre les Kabyles ولا les Amaziɣ akked Lɛarab fi lblad. Ackun séparatiste a Si Tebboune? صاحبك هذا زغماتي ولا حنا؟ حنا قبايل، en plus بلادنا. حنا أمازيغ، والجزائر أرض أمازيغ إفريقية. نتوما عرب، وجيتو ديروا واش تحبوا في بلادنا. يرحم باباك يا تبون، علاه ما تديش الحبس هذا؟ لازم تديه الحبس. إلا كان تديه الحبس، والله نقول لك صح، أنا وفرحات نجيو نروحوا direct الحبس باش نتلاقاو به في الحبس ونعرفوا واش نديروا به. هيا ديه الحبس دروك. يا أخي، حنا نقولوا أنا قبايل دينا الحبس. هيا هذا اللي يقول كان حنا عرب ودولة عربية وإسلامية وتساقة، وحنا واش نكونوا؟ حنا ماناش عرب يا رخيص يا تبون، يا رخيص يا ولد الحرام. حنا ماناش عرب، حنا قبايل، حنا أمازيغ، حنا أمازيغ، والجزائر أمازيغية، والجزائر راهي في الإفريقية، ما راهيش في l'Arabie Saoudite. يا واحد الطحان، يا les racistes، يا البهيم، يا الحمار، كيما راك انت وهذاك وصاحبك هذا اللي راه يخرج في السم تاع قلبو. On est Kabyle, on est fiers. On est Kabyle, on est des Africains. أرض هذه تاعنا. Tôt ou tard, ستعود المياه إلى مجاريها. Tôt ou tard, tôt ou tard. Ma tebqawc tma ntuma ya Lɛarab. تولي وين جيتو. هذه بلادنا، هذه بلادنا يا دين الرب. Foutez le camp de chez nous. On veut pas de vous. حنا معليش خليناكم، وانتوما راكم بغيتو تمسحوا بنا الأرض يا ولاد الحرام، يا les bâtards، يا ولاد بختة، يا العرب طحانين. انتوما طحانين يا العرب الجزائريين، طحانين. انتوما رخاص بالإسلام تاعكم. تفو. مرضتونا، درتونا غير الميزيريا. وين تكونوا، وين راكم، là où vous êtes, vous semez que de la merde. Les gens sèment, wiyaḍ zerrɛen nneɛma, du blé, de la farine. Ntuma, vous semez quoi ? De la merde, de la misère. يا ولاد الحرام، خليو بلادنا tranquille. J'ai honte de dire que je suis algérien. J'ai honte. Vous avez formé des jeunes. أحليل. يهربوا عليكم، وكي يوصلوا هنا ما يعرفوش même pas واش يديروا. واش ما anda ara iqumam-nsen, ma ar zdat neɣ ar deffir. Vous êtes en train de détruire tout. Ad tawim deɛwessu tameqqrant tmurt taqbaylit. Iqbayliyen akken ma llan. Ay Iɛerbuben iṭeḥḥanen. Ay Iqbayliyen iṭeḥḥanen i sen-ifkan iɛraren-nsen. Aɛrab mačči d ageffur ad izebzeg aɛrur-ik. Aɛrab d lɛebd am keččini. Ula d ageffur ila uparaplu ur t-tezgeḍ ara. I waɛrab, snulfu-yas-d ayen nniḍen, ur k-izebzag ara aɛrur-ik. Ay arraw n leḥram. Ageffur tufam-as ttawil, txedmem paraplu ur t-tezgem ara. Aɛrab tkumam ad d-tafem ttawil amek ur ken-izebzag ara, amek ur ken-ittmeccic ara. Acu ara wen-iniɣ, wekkleɣ-awen Ṛebbi ay Iqbayliyen iṭeḥḥanen i yefkan afus. D aya. Tecweḍ tasa-w ɣef tmurt-iw i teǧǧam à sale race, à la pourriture. Yewweḍ-d yiwen ass-agi, ay yettaḍsa fell-i. Ay, nruḥ ar tmurt. Ha, ha, ha. Zemreɣ ad yefreḥ. Inɛa ddin Ṛebbi-nwen. Ur zmireɣ ad ruḥeɣ ar tmurt. Af acu? F laǧal-iw nekkini, neɣ? Inɛa ddin Ṛebbi n tmurt anda ara tilim kunwi. Ḍayra k-is-nniɣ. Nniɣ-as inɛa ddin Ṛebbi n yemma-s n tmurt anda ara tiliḍ ula am kečč. Netta yettruḥ ar tmurt, normal. Nuɣal d aqejjem. Ma ur nezmir ara ad nruḥ ar tmurt, nuɣal ad ɣ-tettqejjimem am akken d ilfan. Parce que nessakay-iken, nettekkes-awen iẓẓan. Islip-nwen akk rkan d iẓẓan. Jamais tessardem. Maɛlic, aḍṣet. Rira bien, qui rira le dernier. Yiwwas kan ad d-yaweḍ wass-nwen. Ad d-yaweḍ. Akken ibɣu yili. Taḥnunt n weɣrum tessewway ɣef snat leǧwayeh. Tura aql-aken-id tessewwayem lǧiha-nwen. Mi ad d-taweḍ lǧiha-nneɣ ad neww ula d nekkni. Ha? Bac ad d-tuɣal d taḥnunt n weɣrum, ad nekkni ad tt-iččen. Eh oui, aḥlil. Sxerbem-aɣ leɛqel, sxerbem-aɣ tirga, sxerbem-aɣ kullec. Aya, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Aɛṭiken ṣṣaḥa akk irgazen i ɣ-d-ittabaɛen, i tlawin yesɛan deg wul-nsen tamaziɣt, taqbaylit, iḥemmlen tamurt, i temɣarin, i yemɣaren, i les jeunes, i iḥemmlen akk tamurt taqbaylit, akk les jeunes akk, ḥemmleɣ-ken aṭas. Anda telliḍ? Kra n wanda telliḍ ay aqbayli. A mmi-s n wedrar, a mmi-s uzaɣar. Anda telliḍ, anda telliḍ, ḥemmleɣ-k. A mmi-s n leɛzib, a mmi-s n temdint, a mmi-s n taddart. Pourvu k d aqbayli, d anifi, d aḥurri. Ɛzizeḍ fell-i. Tanemmirt-nwen. Nutni ara kkaten ɣef taɛrabt-nsen. C'est pas des séparatistes, c'est pas des terroristes. Nekkni ad nekkat ɣef teqbaylit-nneɣ di tmurt-nneɣ, u yerna ẓram d acu nella. Mbeɛd ad ḍeqqren amerṣu n yiɣes ad nettnaɣ fell-as. Ferḥat i ken-yewwin ar lḥebs. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Wi ken-yewwin ar lḥebs d ddwala n Lezzayer. Wi ken-iḥeqren d Lezzayer. Ugin-awen taqbaylit, awen-qqaren kenwi d ibaṭaren, kenwi d aɛraben. Nekk mačči d aɛrab, ruḥ ad tefkem. Nekk d aqbayli, ccah ihwa-yi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Inɛeddin ɣer Rebbi-nwen.